Atong bago niya. Nag-ihap. Malipog, presing ihap. Gani. Asam tadi 1, 2, 3, 4. Ayo sa. It was at this moment that he knew he fucked up. Pwede mambak dah dili. Hey. Ya. Ada muncul titik. May hapon sa tanan ang Team B Productions na diri sa Coastal Road para magbuhat og public prank na pod. So, ang mechanics ani kay na si Pawi og si Chitae pagbutang og finish line para iingon lang atik-atik na nakadaog sila sa unsa ka natitawag na. Kanang finish line, kanang qualifiers daw sila kuno pero manghatag lang big sticker mao lang dabog purpose. So, tara na. Sa isa wag. Eh, tayo certificate. Yeah, wait lang. Tayo certificate. Tayo certificate. Hatag ni sticker. Okay, check. Okay, thank you ha. Follow ang Wait lang. Nag-vlog. Mag-hatag big sticker. Hari sticker sa mga. Okay. Nasyak. Yeah! Ma'am, nag-vlog ni ma'am. Nag-vlog ni Pili, pa-picture. Okay, tayo sticker, Bert. Sorry kayo. Just for fun, okay. Yay! Finish line! Nag-turn. Finisher! Yay! Sorry sir, it's a prank. Timbi. Hindi production. Ma'am, diri ka ma'am. Sige kay. Naato si Berta. Sticker. Salamat sir. Thank you. Dapat lagi pa Bert. Team B Production. Lagi Bert. Sarao na. Yay! Nadaog po sir. Picture sabi niya. Piting sa tabi. Sige. Qualifier. Qualifier. Okay, like sticker. Thank you. Salamat. Thank you. Sorry, naka-vlog eh. Bang, natay. Kami yata sila picture. Picture, di mo gawas kita ang face mo. Wait lang. Finish. Congrats! Grabe, runner! Naka-deliver cheese kay Berta. Oh. For the best. Alright! Sticker! Follow! Congrats! Naka-deliver. Congrats, ma'am! Congrats, ma'am! Sticker! One runner. Kami ang Team B Production. Okay, picture. Ma'am, sa'yo feeling naman sabok-sabok kasi mo ah. Okay lang. Dapat mo follow ka sa mong page Team B Production, support local Yeah. from Davao City. Thank you. Oh, salamat ma'am. Thank you, ma'am. Thank you ma'am. Thank you. Ingat. Inga. Ayaw ma'am. Kaya nagsabog-sabog din siya. Bigyan. Ay. Salamat kayo. Kuhan ka na. Pasugod pa ba yan, Kunting daga na. Wala ka na. Labi na skin di ma'am ba? Okay.
Ayaw, mabila. Picture na. Taga-asa mo, sir. Taga-asa mo, sir. Sandawa. Malambuan lang. Sandawa. Sandawa. Sandawa po. What's yung feeling na nagsamok-samok mi ninyo? Murag galipay lang gamay. Why laming kinabuhi kong? Wala jogging. Why jogging? Okay. Salamat kayo. Nice sticker. Sticker. Finish line. Okay. So, taga-asa mo, ma'am? Taga-asa. Ikaw lang. Wala ko lang. Ikaw lang. Naga-eskwela, naga-trabaho, nagatulog, nagapabigat sa bahay. Mabigat. So, nakadawag mo din nakagi mo. So, magpa-picture me. Sa inyo ha. Sa inyo ha. Okay, kayo. Ligtad, naguba na mo finish line. Nabalik na mo finish line. Okay. Ito yung feeling na nagsabok-sabok din sa inyo ha. Wala naman. Kay Diliman busy. Tara, sticker, master. So, salamat ha. Sige, okay. So, ma'am, magpa-follow me sa among page, Team B Productions. Gani. Facebook. Sa Facebook. Kung salamat. Kung musuporta mo, mas maayo. Kung dili, okay ra po. So, salamat. Hi. Hi. Say hi. Katong bago niya. Asyan, dali. 1, 2, 3, 4. Ayos, ayos. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sir, magsabok-sabok pili mo. And now, we're Team B Productions sa atong kamera nito. 1, 2, okay. 1, 2, 3. Okay. Sama ate. Sticker na. Sticker. Team B Productions. So namin sa Coastal Road ug magpasalamat mi sa mga nasamok-samok na mo diri sa palibot. So watangin ninyo ang among sunod na mga episode na murag Cardo Dalisay. So like, share, subscribe, and we're Team B Production. Calling out to me.